PLV, Finding Filipino in Paris. Filipino? Yeah. Oo naman, I'm 100% Filipino. Oh, balut, Penoy, balut. Bili na kayo ng itlog na balut. Are you Filipino? Hi, yes, I'm Filipino. Then prove it. Well, I can sing, mahal ba niya ako? Ako bang talaga? Sabihin mo. Are you Filipino? Oo naman. Sige nga, prove it. Alright. Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo. Excuse me, are you Filipina? Yes. Prove it. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. I'm in Paris! Excuse me, are you Filipina? Ha? Ako? Pilipina? Pilipina ako! Sige nga, kung Filipina ka, prove it. Gusto niyo ba talaga? Ayoko sana